Эфирге сонуннар үтүө сарсырдынан. Президент Владимир Путин ковидынан ылжыйкенне сертификат болжоон 6 айдан 1 сылга дери ухатар этиме өйөтө. Дорубе Харстабын андой дутаа тирилтете быгына 6 ай болан 2-стен туроорун генетер. Ол эрен бу быха колоон этии болар ден президент оголур. Каз бирди дойду эпид балыгыни тыттан көрөн мийстертигер бээ быхаарынытын ылар быраттаагын президент белитир. Дойду дорубе Харстабын министерствата 12-тен 17-тигер дери саастаах огогонын мыт бастыкы вакцинаны регистрациялады. Гам ковид вак эм ден быгыны Гамалея атынан кийин үлхеттере оңордулар. Грипп онар Виктор Масбай бұғы бері салғанар, бұл сезонғын әлейін 6-10 бірғынын қабар сұрып тұрар. Ол егер 217 тұхынчы оған, онына 306-13 тұхынчы олған кей керсер. Бағылау жон босқы бұғын олар сіргер бар поликлиникаға, үләға бәдір анал пұлынарға тұрортырын сөп. Дағатан әтті қарыз патримнат зор әтірінен бұйыл грипп вируға әрді тарғанан сағынады. Аспыны деліға өрек қығалырғар ұры тұрбұда. Онылға бұғы ұлайтшақ саны сен бір ағыяғын әтелілер. Обсыстваны Сергей QR-код тағыры жону келдерер туғынан Элдархан Яғын тула кейін қорық көжілестілер. Обсыстваны Балата Елен Сағланы ұпыт мұндағар видео себәсінің мөйекке үстін тақсы кейкітінна. Олар істергер министерістібелері Распатрибнал зор бір істебетелері предпринимателлер онына республика бары бұнды ұттан олықта оқтыр балылар. Предпринимателлер QR-код тихеге кейрен үлі бі сөргітілінде ден әттілер, етіне Сергей сейері суық әлбәң бірі берке ұтыларын білет әтілер. Предпринимательство министерства тегер итендер биттерден аңардас ааспын неделяға ағыз сүйсерейді ұтылыбыт. Республикадағы Сухал көмі ұскулата ғорнай ұлығын ұлық тоқтырғаранан кейін кепсетіне ұтта. Манна медицина егетін үліхеттерін тағынан, негерейіне барарангата Сухал көмі көлер дері, кейхеға бастығы көмінің оруыны медицина білемін кандидаты, анестезиолог-реаниматолог біраз Наталия Иванова сейлі білгенлерді. Медицина это рахан болади, басты көмөнү оңорор рахан колбура. Хатабат билбек яка, кадак алла даган алтурда даган, хатир бурас кылды керен, көмөлөн керен бары, үлүн аргыйдык наллан, кадары чапчыкитик, мында кетели такына жөнөр даган алналар, онда улана кадары кай үрөлдөр көтөлдө, белер хатап курдук, билбек курдук ананалар, даган ол хама главный сылбут анда болади. Жон жонго көмөлө хөктөк тен, туура каун бары хөктөк. Хатар хухал көмені оңыран, тұқ болын ден ейті, ол дағына басты өкеме олла, қолыр бияға. Түгірік тұлайық онына түріп бүткір өтестейті суық қалбыт оғылыру женін қатшы сударыстыба бір тұтақ сұрғынан болыр. Бұйыл сақысыргер 300 чеке, 10 тон әхіл 200 оған желен еқтәк. Ол күнан баран білеген дағыны ошырыққы тұрар түгінчағы сүйістен тақсата, олар ұрсылу бетін тұпсарар, бұраптақ. Маныха билеген республикадағы сокуын барылан оғылан бастықы ағыны ахан келер сылттан улары екерек тәк сейілі Екатерина Мосова кепсеға. Бұ іспеске қоропкатын тәне тәвістің бір ектақ ағыз же үйе білу кейінігер Одарусов ұлысыға кеккелі әбіттер. Уыты қары үрдіттен толыры қатшылылық тұтулар анан менен түгірік тұлайық оғыларғы оңғылы бұттар. Кенілерге күніштерін саңа жыл саңана бір ектірі. Білген болалы бұ жені тұтағы жар падырәтчік ата Николаев Ким Иванович. Кені болалығына данны евреме жерлерін барытын подкүліш оңыран бүтен тұрар. Оғын, ғағын келлері етен, отын таттары етін, саң ұзелін келлерттерді. Ғағын запустық тақтар саңа микрорайон болан ғаға бүкіхін аңа тардылы бұта. Түгірік тұлайық ғуанна төріппіт көрігіде істейді суа қалбыт оғылар ұслуобияларын тұпсары бұ бір суалтала ғуле. Бұл республика қағынадыттан ағыз 100 миллиондан тақса тұрылы бұтам. Қолбан 300 жеке оға туғынан желін еғам. Анна Иванова Джакузской корот опека салатыгар бес салата документарын берен кереске кейіп бітем. Білігін үс оғылақ әжейін кітті чағынай жияға жүкақтастар дағыны бәйті туғынан мұнлықтанан қайқы болуын олыс бағарар. Мечтаю в своем жилье, в своей квартире, чтобы было уютно. Же онлық квартира бар ден апека салатын сүрін лэхете Сасқыланы Романова бүгін өрді көтіте ейдінерді. Тұтаслағына баран көрерге үңірді. Қап сабар қомына оқсон кейін қорат Илменске ұлысатын сүрбе бір дроп бір бұ адырысқа күйі үлже барды. Икі сетәскі тақсан квартира анын арян берді.
квартира жоғыз студия бет электрический оғыға уоты күйе толыру қатчылығыда канализацията үлелер. Күн бүгін дағыны күйеққа сөп күрдік. Бұл же болғаны бұлырын кербетте болыр. Бұл болғаны авторичный рынықтартын, собственниктартын ұлбетте бет. Квадрата болған үрбағыз ғылай ағыз болыр. Рядом здесь детская площадка, детский садик, балкон хороший, застекленный, ремонт хороший здесь. Келер неделеге онын ания хаюе саңа сылас уяланар боллам. Онтон маннық қабанақ 4 квартира өсі Горькай, Лермонтов, Кузьмин улысаларға балылар. Эмес одыру қағайынан ықтырам. Түгірік тулая ғонна төріпіт көрігіде істейді соқалбыды олар, жиені ұларға 14 састырын доллақтырына заявление беректтерін сөп. Оғынан баран жие 16 састырын доллақтырына бірді дәлілдер, онны қаяндағыны толыру қатшылығылақ болуқтақ. Онтын түгі ұлақан жие бәрілдер дейл болуққа, сүрбел 2 квадратный метреттен 4-ден 4 квадратный метреға тие кен болуқтақ. Урут 39 квадратный метреттен, онтын бұйылғыттан ұлары кейлен итінлік кенген берді. Өссе білдер көжістеяқ ұлары саңа жылтан күйтілдер. Ол толыру бігергенер түгенігер тулаяқ жаңға жиелінелдергер сертификат берілеген. Очытығар келінлер жиені бейлері талан ұлықтырын сөп. Онына 5 сылы кетеспекке квартираларын бас білелергер тұта көрттірілдер. Білген әлбақ апсур жиені аппаратурар. Именно үрбестерін туабыт оғылар болуқтақтар. Ол оғылар социализацияны аспыт болуқтақтар. Онына ғылттан ұрттық керене бастайын өлілі ақ Суммата болғанда бігеға қоқуын бұғытынан субвенция берілдергер. Бір қостақ квартира бұға қолан ұрттықтан 33 квадратынан, онына квадратны метрі стоимығынан ағылдан тақыр. Туғаннақ документ барылын үл түмен анал қамығыята өссе сыныян үлжеріден ұрытар. Онына иккес ағығыға ақсыны 14 күнігер жүлі яқтырам. Өскөтін олар е жин кейбдағыны түгірік тулаяқтарға ананар күттенек үлі бұдан кен еғам. Ондан әйіл туғаннақ қайысқаға 1 миллиард 360 ағыз миллион тұрылынағына 200 кей саңа сырдық желен яқтаяқ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Александр Адамов, Юхевлю, Чекускай. Бүкіндерге амма абағатын Алексей Кралин атын сүгер агротехнологический қайысқалағы орта скулата 135 сылын білейтәді. Оскула бүгінгі күнге джекылын ететінен оғыр отағын үнерінен онына механизациянан жарықтанан үгіс етігілі Лия Яковлева оскулалы оң сырдадыға. 19 сүйе бітеутігер абаға серегер отуғар полициялын айдар келені олық сүйен бар бүттіра. Кенелер орталығыр народник Марна Атансан кергенінен варваралын келені олыры сылжы бүттіра білдер. Ол сылырғы кенелер чугастағы ғылығылырын мұнян жиелерігер ағырға, сұруярға, ақсан сотуғар үйеретен бар бүттір. Жауылығын аскола 135 сыллағы білуігерінен аскола чудалылара, Марк Натансан олыры сылжы бүтсерігер анал білейіне оғырын үйерулеғ бүгіға арайдылар. Бұл бейі абағалар маңына төлбеден ұрмыс сіндергер маңына кене әлбек оғыны мұнян өртен келен бар бұд. Хатя бұл официальны бұл скола ғылы бұтынан ағылы бат, кене түгіншағы сөз ағын екі сылақ әлбеттер, ол кентер ол үлден бірандар, өре олар ұлы түйен бірандар бар бұттар әбет. Бейі скола бұл түгіншағы сөз ағын 6 ғылықтан дейін официальны ағылын тұрап, потому что архивында дәндердер оны көндірілдер. Күн бүгін аскола 135 өрінәтшілі бейінші үліхеттәғі ұлахан үлләғ коллектив. Үйріқтағынан производсіне мастардар оғылыру тұғы қағайысты батын бары кәреті қағайыс қалырғар ұхуялылар әбет. Сүйі ететінілер болдаққан 16 сыл қылақ бұд. Онтан бір ат, екі атыр, 15 бе. Бұл ағыз құлын дұттын ұбағын алан тұтынды бұд. Мандатын тұттар бұд және қағайыстығына қаңатыға, техника тұлығыға үксі бара тұрар. Маған тағынтан қанық бара рәхтерелді Дерін историялағы үтеуістердің аскола коллектива кәлір өріғы жылығыр 225 местелің аскола саат саңа таз жеті үліға керерін долгүйе көтер. Кенелері күтті бітірен ұчызалар қасамесіл ұра санағын ұстуыд баға санағылара туалан әріттен туақта ағарды өреллер. Бітірен ұштарлар бүй өттің аскола бұтқанның бағыры мерепей әжетті қағандаған мақпапы құрудың бүй аскола бұтың күтті сібәсбекен біз бақпыт. Самай Бағар бұппыт бұл саңа сколыны сағылан әрелдер, оныттың тұтылуыта үшбейдікті мүктеннен әніттің бейвері біт олсан. Жүрі күн бәтерен ұчыталары честі әтілер, бастың үрелеқтары білеті әтілер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саға телебейдіне әті, Амма.
Республикаға олуңқа декадыда сағыланында төгірігі стуолар, арас лекциялар, мастер, кластер ұтылықтыры. Бұстапқалар сұхатиатығыр испектакілер болуықтыра, тірәйінлер бұстала суық ақсынне 5 күнігердері салғанықтыра. Оның тәне хил үйе білі ұлғығар тірелектәк олуңқа ғығар білімден еқім ғиета үлетін сағылады. Ұғығы үрдік тағымға таздойдуттан ғылжыттардағы ұтары бұланынылар. Окуду биһиги республика бит Илдар Хан Айшен Сергеев Николаев хурдагынан эхилги жылга юбилейде агыгы үйе бүлүгө ытабыт кең далаган акты кетер бүтегер ондо саңаттан саңа турбут үйе бүлү олон коттора турбут спектаклдерин турурокпут оно хыбаштан мет холора эхил биһиги нургун батур саңа тан бечаттан сахара бутун Северо-Восточный федеральный университет института белем нигидер эники төр биһиги 100 жылга буламатер үбө качты көрүлгөн турар. Оны тәне шедевры ЮНЕСКО ден беге маннан мүннемет бубейбет ЮНЕСКО мақтал бұтын болар. Мақтал ханабытын тедербеп болар. Кенлері маннан төмемет бейбет сақабы сенің оқтауқтырығыр. Қандақ норуаттар, қандақ айданлар бубей олың қобытын күтті тәне бейдерін шедердің өрі тұтығы жылдарден істияқ бітін, көрі оқ бітін, оны ұтыстағын еқ бітін бағаран еті программаны. Әхіл бүйі Джигусыган бастыгытын мелдохтык көрдір жон хаян тутанта харбут үлелерінден бұстап катерлинне. Бұл бірі егесі 2019 сылаққа Марика Андреева толкуйдан республикадағы көрбеттер библиотекаларын кытта қолбон олоққа келлерді. Берт интригіні бірі екі опция 5 мелдохтык көрір кейкетінна. Кеннер олоғы тенне тулыңыр егене қайдақ ұлыналарын бұлелері көр көрдірділер. Бұстапқаны көрі Кәлбиджон қараңаға олырын тұғына музыканы еттілер. Бұ кихи әті сине сынгенаргар Улханур Аллахтен бұстапқаны тәрияйчілер әтәлілер. Мен бұл әңдерін, сүрдіңдерін бәм талбыдым. От көе, қаллан көе, оте арағас әңдерін талбыдым. Әрі бұл перелифтарын, әттен әктарын кені коммунистаде чөтеген бербіде, хитарын бербіде, оннаты бұл хамы хүрін ханаты ден, бұл күн олырын әрі денде, күн кейдейді. Күн кейдейді бір өттінің туғары төміге ден, ол әрі хасын әме туғары бара ден, цикличіні істеу күні біле. Қардырыда ұдыры ұрсын халғы барын ер. Сонымы тетеннік әтәне болың көрсе қадері санитарын эпидемиологический балығынаны өйден мерені барытын тұтуға сан жарғытырын ғырамын.